Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Huebes, diha 25 gi Hulio, 2019. Ayu i bill ni inatrodisi na påsen i war claims para i taotao-ta sa' para u ma bota gi House of Representatives på'go na taftafo'gan gi Huebes gi oran Guåhan. Ayu na lehislasion ginen as Delegado Michael San Nicolas ha kinirihi ayu i linachi Madeline Bordallo ni ginen delegada, ni ha na'saonao lengguåhen i iyon-ña bill para u autorisa i Department of the Treasury para ma release i salåppe' ni esta mana'sahnge. Mientras ennao, ayu i bill-ña i Speaker Tina Muna Barnes gi lehislatura ni para u mana'guaha salåppe' guini giya Guåhan para u fanma'apåsi war survivors sa' ma referi guatu gi komite ya para u ma public hearing gi diha 2 gi Agosto. I Speaker yan i gobietnu sa' mafa'chocho'cho' i taimanu para u ma'apåsi survivors. Ya ilek-ñiha na mientras ma supopotte i delegado i iyon-ña bill gi Kongreson Amerika, ma espipiha i mås chaddek na manera para u ma'apåsi mås ki 700 na manåmko' ni ilek-ñiha sigi ha dingu hit kada diha. Gi otro news, ma imbestitiga i taotao guåfi ginen i airport ni Guam Environmental Protection Agency. Dos este na imbestigasion annai manmanå'i i GEPA litråtu yan video ni annok gi sentidenanche na tratamienton-ñiha nu i chemicals pat åmot. Unu na taotao ni ha sen tungo' put ayu i aircraft rescue and firefighting operations ha sangåni i KUAM News na ti sen klåru dipotsi i håfa na åmot pat chemical mayuyute' gi halom i storm drain nu i ARFF annai masusedi i iyon-ñiha training exercise gi airport. Annok guihi na litråtu yan video i bidan-ñiha. Ma sangåni i GEPA ni i taotao guåfi na ayu na tångke siha sa' saguaninniyi foam residue. Ilek-ña i taotao ni sumen tumungo' put este na ti magåhet na residue ayu na gi dipotsi perfekto åmot foam ni gai binenu ni mafana'na'an PFAS. I PFAS na åmot binenu sa' guiya i mambestitiga na unregulated forever chemical ni i gobetnamenton Guåhan ma kekechagi mansaonao gi manmansusu i fuma'titinas na kompania. An ma sen na'luhan, ilek-ña i taotao ni tumungo' put este siha na hagas ha' ma cho'gue este put åños na tiempo tåtte siha. Ilek-ña si Nick Lee, taotao i GEPA, na ti siña ha sångan na hagas ma cho'gue este. Lao manmachocho'cho' yan i airport para u mås ma komprende håfa taimanu na para u mayute' este na chemical påpa' gi storm drain. I iyon KUAM na source ha diskuti imbestigasion ni bidan-ñiha i GEPA ya ha konfitma si Lee na dinanche. Gi taimanu i manera na para u ma imbestiga nu i GEPA i taotao ARFF siha sa' manma-interview todu gi un biåhi gi halom kuåtto. Ya annok na maseha guaha siha na taotao guåfi manmalago' na para u fanguentos mås put este, ti ma sångan mås sa' manma'å'ñao na para u fanma'emmok. Ilek-ña si Lee na ayu na ma cho'gue taiguihi sa' manmalago' na kontodu i manmå'gas u fanggaige gi halom ayu na kuåtto. Ha ågang si Lee maseha håyi ni tumungo' mås informasion para u inayuda imbestigasion-ñiha i GEPA. Kontodu ayu siha i sumångan esta na ayu na ahensia sa' tåya' kumbulåtse masusesedi. Ilek-ña si Lee na todu i manggaige guihi siha na kuåtto sa' manggai oportunidåt para u ma sångan mås informasion para u inayuda imbestigasion. Ha e'eppok ayu siha na u fanhuyong ya fanmanayuda. I GEPA sa' ma bisita i airport gi diha 10 gi Hulio ya ma faisen i crew guihi para u ma cho'gue ta'lo ayu i training na exercise. Manmafaisen dokumentu siha yan informasion esta tåtte gi 2016 na såkkan. Ayu tåtte na tiempo na i på'go Fire Chief Dan Stone humilulu'i i ARFF. Gi otro na imbestigasion i Guam Environmental Protection Agency sa' put ayu i video ni manmanå'i ni annok i taotao guåfi siha ma sasatpe ayu i dry chemical ni mana'sesetbe para u ma puno' i guafi. Ma faisen si Lee ni i KUAM håfa na ma sasatpe ayu na chemical ya yanggen tåya' kimasoson. Ilek-ña si Lee na ti siña håfa sångan asta ki ma imbestiga håfa na ma disidi na para u ma satpe ayu na chemical gi halom tåno'. I KUAM sa' ma chagi ma contact i ma'gas i airport si Tom Ada para u sångan mås put este lao taiguini gi isla-ta. I direktot i marketing, si Elfrey Koshiba, sa' ti siña kumuentos put este. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion un nisisita. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.